Рахазвайди Дагъустандин радио я. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлубур. Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Эхиримжи хабарар гузва чна. Республикадин Халкьдин Собраниядин председатель Хизри Шихсаидова Россиядин Федеральный Собраниядин къвалав гвай законар кӀелдайбурун советдин заседанияда иштиракна. Санкт-Петербургдин Таврический дворецда кьиле физвай заседанияда Федерациядин Советдин председатель Валентина Матвиенкоди, Госдумадин председатель Вячеслав Володина, Госдумадин са жерге комитетрин председателри, Россиядин субъектрин законар кьабулдай собранийрин руководителри, Россиядин гьукуматдин председателдин сад лагьай заместитель, финансрин министр Антон Силуанова, Россиядин Счётный палатадин председатель Алексей Кудрина иштиракна. Заседаниядин иштиракчийри Россиядин Президентдин чарче къалурнавай везифаяр регионрин дережада гьикӀ кьилиз акъудзаватӀа месэлаяр гьялна. Федерациядин Советдин кьил Валентина Матвиенкоди им регионра гьялзавай виридалайни важиблу месэла тирди лагьана. Федерациядин гьар са субъектда кӀвалах хъсан ери аваз тешкилунилай эхирдай вири уьлкведин агалкьунар аслу жезва, къейдна Валентина Матвиенкоди. И кӀвалахра регионрин законар кьабулзавайбуру иштиракунин метлебни къалурна. Заседаниядал рахай Госдумадин председатель Вячеслав Володина рикӀел хкана хьи, Владимир Путинан чарче къалурнавай везифаяр регионра кьилиз акъудунин месэлайрихъ, милли проектар гьикӀ тамамарзаватӀа гуьзчивал авунин месэлайрихъ важиблу метлеб ава. Ада лагьана хьи, кьилин везифа субъектриз пулдин такьатралди куьмек гун я. Вилик эцигнавай везифаяр Федерациядин субъектрин иштираквал авачиз гьялиз хьун мумкин туш, лагьана Антон Силуанова. Заседаниядин эхирдай Россиядин Федерациядин Президент Владимир Путин законар кьабулзавайбурун советдин членрихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Государстводин руководителди инанмишвал ийизва хьи, и советди вичин кӀвалах гележегдани инсанрик къалабулух кутазвай месэлаяр, уьлкве вилик тухун патал метлеб авай крар гьисаба кьуна, пешекарвилелди кӀвалахда. Милли проектар кьилиз акъудунин жигьетдай еке кӀвалахар вилик акъвазнава. Россиядин Президентди парламентрин членриз чпин законар кьабулдай собранийра авай фракцийрихъ далу акална гуьзчивал авунин мумкинвилерикай хъсандиз менфят къачуниз эверна. Эхирдай Владимир Путина виридаз алукьзавай гъалибвилин югъ мубаракна. Санкт-Петербургда Дагъустандин гьамишалугъ представительствода Хизри Шихсаидов дагъустанвийрин векилрихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Ам республикадин руководстводи инсанрин яшайишдин, региондин экономикадин, культурадин, жегьилрин ва маса рекьерайни вилик эцигнавай везифаяр тамамарунин жигьетдай ина авай представительстводи кьиле тухузвай кӀвалахрихъ галаз таниш хьана. Дагъустандин парламентдин председателди Санкт-Петербургда авай республикадин представительстводин руководитель Гьасан Гьасановаз ада ина кьиле тухузвай кӀвалахрай чухсагъул лагьана. Гьасан Гьасанова Санкт-Петербургда авай Россиядин субъектрин представительствойрин ассоциациядин председателвиле хкягъун мубаракна. Гуьруьшмишвилин эхирдай Хизри Шихсаидова Санкт-Петербургдин госуниверситетдин профессор Гъазимегьамед Гъазимегьамедоваз образование вилик тухунин кардик пай кутунай, гзаф йисара менфятлудаказ кӀвалахунай ва общественный крара иштирак авунай Дагъустандин Халкьдин Собраниядин председателдин патай ядигар савкьват яз сят пишкешна. Дагъустандин Халкьдин Собраниядин патай чухсагъулдин чар республикадин экономика вилик тухунин кардик еке пай кутунвай бизнесмен Ибрагьим Иславоваз гана. Республикадин гьукуматдин председатель Артём Здунова хатасуз ва ери авай автомобилрин рекьер тӀвар ганвай милли проект тамамарунин жигьетдай Кеферпатан Кавказдин федеральный округдин субъектрин гъиле ихтиярар авай ва къанун-къайда хуьдай органрин кӀвалахрин месэладиз талукьарнавай совещаниеда иштиракна. Совещание Кеферпатан Кавказдин федеральный округда Россиядин Президентдин патай вири ихтиярар ганвай векил Александр Матовникован председательвилик кваз Пятигорскда кьиле тухузвай. Совещание ачухуналди государстводин кьилин векилди къейдна хьи, рекьерин хатасузвилин дережади вири округдин транспортдин кӀвалахдин менфятлувилиз, ам яшайишдин ва экономикадин рекьяй вилик финин дережадиз таъсир ийизва. 2018 лагьай йисан сифте кьилера Россиядин гьукуматди 2024 лагьай йисал къведалди рекьерин гьерекатдин хатасузвилин стратегия тестикьарнай. И документда рекьерин транспортдин хаталу дуьшуьшрин вилик пад кьунин жигьетдай гьукуматдин органрин кӀвалахрин дибдин терефар тайинарнай, къейд авуна Александр Матовникова. Вилик эцигнавай везифаяр Федерациядин гьукуматдин органрихъ, Россиядин субъектрин гъиле ихтиярар авай органрихъ, суддин органрихъ, суддин приставрин федеральный къуллугъдихъ, къенепатан крарин министерстводихъ, гьа жергедай яз ГИБДД-дихъ галаз кӀеви алакъа аваз гьална кӀанзава, кьилди къейд авуна Александр Матовникова. Округда рекьера авай гьаларикай вичин докладда Россиядин Президентдин патай регионда авай векилдин заместитель Валерий Попкова гегьеншдиз лагьана: вилик эцигнавай месэлаяр гьялунин карда «Хатасуз рекьер» проектдин координатор, Госдумада транспортдин ва эцигунрин комитетдин председателдин заместитель Владимир Афонскийди Кеферпатан Кавказдин федеральный округдик квай субъектрин руководителри, Дагъустандин гьукуматдин председателди Артём Здунова ва масабуру иштиракна. Дагъустандин гьукуматда вице-премьер Рамазан Жафарован председательвилик кваз жегьилрин арада терроризмдин идеологиядин вилик пад кьунин месэлайриз килигзавай совещание кьиле фена. Ана талукь тир министерствойрин ва ведомствойрин, къайда хуьдай органрин векилри, республикадин юкьван пешекарвилин учебный заведенийрин руководителрини иштиракна. Совещание ачухуналди Дагъустандин гьукуматдин председателдин заместитель Рамазан Жафарова и рекьяй кӀвалахар гьамиша кьиле тухвана кӀанзавайди, республикада политикадин гьаларин дурумлувал таъминарунин арани идалай аслу тирди къейдна. Вице-премьердин гафарай, и кардал диндин организацийрин векиларни, тӀвар-ван авай спортсменарни жалб авун лазим тирди лагьана. Совещаниедал жегьилар терроризмдин кӀвалахриз жалб авунин вилик пад кьунин ва маса месэлайризни килигна. Совещаниедин нетижайриз талукь яз са жерге къарарни кьабулна. Москвада Россиядин здравоохранениедин министерстводин коллегиядин гегьенш заседание кьиле фена. Ана Дагъустандин министерстводин руководитель Жамалдин Гьажиибрагьимов кьиле аваз, чи республикадин делегациядини иштиракна. Заседаниедал алатай йисан нетижаяр кьуна, алай йисан везифаярни тайинарна. Кьилин къазанмишун инсандин уьмуьрдин яргъивал хкажун тирди къейдна. Юкьван гьисабралди къачурла, уьлкведа инсандин уьмуьрдин давамвал саки 73 йисав агакьзава. И жигьетдай Дагъустанди вири уьлкведи сад лагьай чка кьазва. Ина уьмуьрдин давамвал 78 йис тирди къейд ийиз жеда. Идалай гъейри, гъвечӀи аялрин арада кечмиш жезвайбурун кьадар агъуз аватзавайдини къалуриз жеда. Заседаниедал малумрайвал, идан себеб таза аялар хазвай, хуьзвай центраяр эцигун яз къалуриз жеда. Гьа ихьтин центрди Дагъустандани 2017 лагьай йисалай эгечӀна кӀвалахзава. Россиядин вири кьиблепата лап чӀехибурукай сад тир, ана 150 койкадин чкаяр ава. Заседаниедин милли проектар кьилиз акъудунин месэлани къарагъарна. Россиядин здравоохранениедин министр Вероника Скворцовади лагьана хьи, здравоохранение милли проектдихъ галаз алакъалу яз еке кӀвалахар вилик акъвазнава. Адан гафарай, регионри азаррин вилик пад кьунин программаяр, виридаз медицинадикай куьмек къачудай мумкинвал гунин серенжемар кьабулна кӀанзава. Региондин здравоохранениедин министерствода милли проектдин сергьятра аваз кьиле тухузвай кӀвалахрикай малумарна. Программа кьилиз акъудуниз лазим къвезвай пулдин такьатар гьам федерациядин, гьам региондин бюджетдай чара ийида. Заседаниедал алай йисуз гъиле кьазвай «Демография» лугьудай милли проектдикайни рахунар авуна. Ругуд йисан къене и программадиз 1 триллионни 600 миллион манат пулдин такьатар чара ийида. Проектдин бинедаллаз уьлкведа аялар хунин кьадарни артухариз, уьмуьрдин сагълам къайдадин давамвал хкажарунизни куьмекар гуда. Ватандин ЧӀехи дяведа къазанмишай гъалибвилин 74 йис тамам хьуниз сувариз гьазур хьунин месэлайриз талукь яз Махачкъалада зегьметдин ва яшайишдин рекьяй вилик тухудай министерстводин коллегиядин заседание кьиле фена. Ам Министр Изумруд Муьгьуьдиновадин председательвилик кваз кьиле тухвана. Министерстводин управлениедин руководитель Азамат Акавова дяведин ветеранриз ва иштиракчийриз яшайишдин рекьяй гьихьтин куьмекар гузватӀа суьгьбет авуна. Ада лагьайвал, исятда регионда 109 кас дяведин иштиракчияр, 11 агъзур кас фронтдин далу патан иштиракчияр, 2500-далай виниз дяведин иштиракчийрин хендедеяр яшамиш жезва. Азамат Акавова къейдна хьи, агьалийриз яшайишдин рекьяй куьмекар гудай управленийри ва центрайри Ватандин ЧӀехи дяведин вахтарин вакъиайрихъ галаз алакъалу инсанрин уьмуьрдин шартӀар мукьвал-мукьвал ахтармишзава. Ветеранрин месэлаяр гьамиша гуьзчивилик ква. Куьмек кӀанзавайбуруз чкадал кӀвализ фена куьмекар гузва. Продуктар гъана гузва, дарманар маса къачуз, кӀвалера михьивилер ийиз, яд гъиз, гьакӀ маса крарани куьмекар агакьарзава. Дяведин гьар са иштиракчидихъ кьве кас соцработникар гилигнава. Управлениедин руководительди мадни къейдна хьи, дяведин иштиракчияр тир 4380 касдиз, абурун хизандин членризни федерациядин бюджетдин гьисабдай яшамиш жедай кӀвалер къачуз, кӀвалин шартӀар хъсанариз субсидияр гана. 2015 лагьай йисалай эгечӀна къенин юкъузни алатай дяведин иштиракчияр тир 137 касдиз кӀвалер ремонт авун патал куьмек яз са сеферда 100 агъзур манат пул гана. Заседаниедин эхирдай коллегиядин иштиракчийри Гъалибвилин йикъан сувариз талукьарнавай серенжемрин патахъай са жерге теклифарни тестикьарна. Ватандин ЧӀехи дяведин къизгъин цӀаяр акъатна, сагъ-саламатдиз чкадал хтана уьмуьр давамарзавай, исятдани иллаки жегьилриз вири патарихъай вич чешне яз аквазвай ветеранрикай сад тир Ахцегь райондин КьакӀарин хуьряй Исмаиловрин тухумдай тир Наби Исмаилован рикӀел хкунрихъ яб акалин чна. И жи райондин чӀехидан валана, вун добровольно физва армиядиз. Эскермишди фена жуван стхаяриз куьмек ая лагьана. Гьана зун добровольно фейи фронтдиз. Хуьруьн чӀехибурухъ галаз. Гьина сифте тухвайла Грузиядиз тухвана чун. Ана чун рекье туна фронтдиз. За Родину, за Сталину! Вперёд! Шрапнель пад жезвай келледал, снаряд пад жезвай патав, гуьлле чӀув-чӀув, са мусурман гадади лагьана, и кьадар авай гадади. За лагьана, это пехота лагьана, чтобы я в глазах не видел. Я тебе скажу, дядя, лагьана, пятый команда скажи лагьана, пятый команда. КилигайтӀа, танкистарин команда. Зун акъатзава Челябинскдиз. Челябинскдилай Копейскдиз. Копейскдиз жи тарсар гьана авай. Рагъалай юкъуз чилелай фена чун, мейитарла хтана чун. Къирмиш хьана вири. Эхир са лейтенантдал ихьтин гьал хьана, хиреллейбур кӀватӀ хъийизвайди. Дядя, лагьана, как я не могу тебе поднимать, лагьана. Гьинлай куьмекдалди зун полуторкадиз гавадар хъувуна, гьана за Аллагь куьмек хьайиди. Гьана зун госпиталь, ана зун рекье туна ахпа Орджоникидзедиз. Ана зун ахпа пятый командадиз аваз хкана Челябинскдиз. Челябинскдиз, Копейскдиз куьтягьна, Новая Земля, кьиникьар гьана авай. Танкан кайди гьана я. Гьана ахпа орудие гана 160 миллиметровый, до Берлин, 50 килограмм авай снаряд ругуна. Патав гвай юлдаш, 10 сят алаз хьайила, патав гвай юлдаш аквазвачир, гумазин гьа кьадар чун ам действовать. Пуд стха: Исмаилов Тажидин, Шабаз, Негъи, Негъини залай чӀехиди. По письму абуру зун ахкуна. Ибур командирар я, мукьведи, полковникар, сад лейтенант я. Ахкуна по связи частына, гьанлай чун встречать хьана гьана. Муьжуьд йикъаз, кӀуьд йикъаз зун старший охранник хьана Берлиндин Рейхстагдин патав. Берлин къвазна Жуковаз кьве стха полковник, лейтенант, зун, стхадин гада галаз фена кхьена арза чна, Харлиндиз физ лагьайла, Жукован: товарищ Сталин, лагьана, не разрешает один шаг ни туда, товарищи, лагьана, не обижайте, лагьана. Харлин не пойдёшь, лагьана, Берлин взял, лагьана, как мужчина, лагьана. Бес гьахьтин крарни хьанавайди, стхаяр арзаяр кхьенвай чна, Харлиндиз физ лагьана, кӀукӀвариз лагьана, кепе лагьана. Рагьмет хьуй, хаяз гьакӀ лагьайди. Этем туш вун лагьана, сагъдаказ хтайтӀа лагьана, ам ламран хва текьенамаз лагьана. Ада зи рухваяр куьмекдиз кьуна зи лагьана. Зи куьмек сагъ хьайила. Гьи са орденар, медалар, знакар, благодарностар, са чувал авун я, са чувал. Ругуд стхадихъ, стхад гадад ириз. Бес им заслуга тушни? Им са память тушни для молодой поколениедиз, халкьдиз? Эхиримжи хабарар давамарзава чна. Москвада «Образование 2019» темадай вири Россиядин кьуд лагьай форумди кӀвалахиз къе кьвед лагьай югъ я. Анал умуми пешекарвилин ва цифровой образование вилик тухунин месэлайриз килигна. Форум Россиядин Федеральный Собраниедин Федерациядин Советдин комиссиядин патай куьмек аваз кьиле тухузва. Анал Россиядин Президент Владимир Путина 2018 лагьай йисан 1 лагьай мартдиз Федеральный Собраниедин вилик кӀелай чарче образованиедиз талукь яз къалурай месэлаяр гьялзава. Форумдин кӀвалахда Федерациядин Советдин, Россиядин просвещениедин министерстводин, Рособрнадзордин, Россиядин илимдин ва высшее образованиедин министерстводин, Генпрокуратурадин, Россиядин зегьметдин министерстводин, массовый коммуникацийрин ва алакъадин министерстводин, МВД-дин, Роспотребнадзордин векилри иштиракзава. Малум тирвал, пуд йисан къене ихьтин форум кьиле тухун Россияда образованиеда цӀийивилер тунин месэлаяр гьялдай майдандиз элкъвенва. 2016 лагьай йисалай инихъ форумдиз уьлкведин вири регионра 1270-далай виниз руководителар атана. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.